Men isterim, er kün bizlerge bayram olsun, quvançlı künler olsun, balalarımız yahşı yerlerde çalışıp, qorantalarını aylandırsın. Olar da muhtac olıp yaşamasınlar bir şeyge. Bu Qurban bayramı, bu pek yaman büyük bir bayramdır. Endi bu bizni qartbabalarımız aytıp añlatqan edi manasını. Bizler de o künlerni kütip, bu bayramnı etecek olamız. Halqımızğamı? Qırımğa episi qaytıp kelsinler. Şunı bek tileymen. Gece-kündüz dua etemen. Alla razı bolsun şatıp yürgeniñizge. Счастья, здоровья, всего-всего хорошего и всего лучшего. Я желаю, чтобы всегда было у всех здоровье, счастье. Я желаю, чтобы все были здоровые и счастливые. Я вообще белорус, как бы. Ну, всего хорошего вашему народу, чтобы войн не было, чтобы все было спокойно и мирно. Самое главное сейчас на данный момент э, sağlıq. Счастья, здоровья, долгих лет жизни, чтобы у всех все было хорошо, главное. Желаю всем здоровья, счастья, радости и мирного неба над головой. Всем любви! Самое главное здоровье, исполнение всех желаний, чтобы epimiz mambet tınç yaşayıq Qırımda. Birlik olsun birinci. Вот этого не хватает немножко. А так вообще здоровья всем огромного. Allahnen yaşayıq cümlemizle beraber. Yahşı bir şeyler tiler edim. Sağlıq, selâmetlik, birlik. Mübarek Qurban bayramını pek bütün musulmanların, er kesni, cümle musulmanlarını Qurban bayramlarınen hayırlayım. Allahım ya Rabbim er kesniñ yüreklerini din imanlı etsin, musulmançılığımız çoqaysın, er kes ne desem men sizge, musulmançılıqnen yaşasaq, inşalla tınçlıq olur yurtumızda, inşalla qısmet etse. Ya Rabbim Allahım, bayramlar hayırlı olsun, er keske de çoq sağlıq, selâmetlik, baht, jaslı.